Qamatha, noba ndingazichaza ke mna ke ngeke undazi, ngoba wandishiya ndisesezizalweni zikamama. Umama lowo naye wabhubhayo, samngcwaba ezantsi kwegadi. Oogqirha bayikhumsha bathi i-depression. Ndithi mna yindlala, ngumvandedwa nokuphelelwa lithemba. Ubuyile ke ngoku wena ndoda ndini, sowufakwe kwibhokisana emnyama. Kuthiwa mna mandikungcwabe, ndagqiba ndikhaphe ngenkomo. Uthi umbuzo wam, sawuvela phi na ke ezi nkomo xa wena umfazi uleli phezu komgabho, amaphela mfimfithi utywala, isijwili siqhashumba phantsi kwelitye, inkosikazi iduke nomoya, amaphupha afana neentsomi, umzi watsha.